Gloire à Dieu. Voilà. Et bonsoir à tout le monde. Et merci, cette année, c'est la première fois. Nou ti'nn fer enn ti sispans a nou live. Donk, apartir azordi, tou le merkredi, nou pou retenir nou live. Partaz enn panse de la parole de Dieu a tou seki abitie swiv nou lor Facebook oubien YouTube. E gloire à Dieu, zot la se swar. E sertennman, mo pou pran pa tro lontan, mo pou partaz enn panse de la parole de Dieu. Me avan ki nou al ziska la, les nou rann gras a Dieu ansam. Voilà, Seigneur, ce soir, mersi pou loportinite to donn mwa se swar pou partaz to parol avek enn kantite dimoun ki dan Moris, ki pa dan Moris, Seigneur, me ki konpran kreol sertennman. Mo loue twa, Per, dan le nom de Jésus, pou tou seki pe zwenn nou. Se pa enn azar, se pa enn koudsans, me se plane dan to lespri, parski twa, Seigneur, to kone zisteman seki nou bizin ekoute, o Die. E mersi pou la revelasion de ta parol. E mo kone avek asirans, nou pou vreman beni se swar, Seigneur. Mersi dan le nom de Jésus. Amen. Alor, se swar, mo pran enn verse dan la parole de Dieu ki trouv dan le liv de Proverb, le chapitre 23 et le verset 26. Alor, mo fer la lektir, Proverb, le chapitre 23 et le verset 26. Et, mon fils, voilà ce qu'il veut dire, donne-moi ton cœur et que tes yeux se plaisent dans mes voies. Mo lir osi le verset 27, parski pou enn ti komin sa fer taler. Car la prostituée est une fosse profonde et l'étranger un puits étroit. Bon. Si se swar mo bizin donn enn tit a seki nou pe regarde se swar, mo pou apel sa pli gran lofrann ki nou kapav ofer a Die. Pli gran lofrann ki nou kapav ofer a Die, se donn nou leker. E kan mo lir sa verse la, se pa zordi ki mo lir sa, sertennman. Mo'nn vreman inpresione pou remarke ki Die met li dan enn pozision kot li pe demann nou. Pourtan li le Kreater, pourtan li'nn kre nou pou so bon plezir, kouma nou kone, li'nn kre nou pou so bon plezir. Me ariv enn moman done dan lavi de Die kanmem, dan lavi de Die, si mo kapav apel sa koumsa, si mo kapav servi sa term la, dan lavi de Die, li met li vizavi de so kreatir, e sirtou se zanfan, parski li apel mon fils isi, li pe koz de letranze. E zisteman, li pe koz de se zanfan. E li demann zot, "Donn mwa to leker. Donn mwa to leker." Seki demontre klerman ki Die pena le kontrol total lor leker de lom. Non, li pena kontrol total. Li met li dan enn pozision kot li pe demande. Donk, à toi et à moi de donner ou de ne pas donner. Se le swa, li pou nou sa. Me kanmem, li fer lademann. Se inpe tris pou mwa, dan enn sans ki mo Kreater, seli ki'nn kre mwa, mon Die, debout devan mwa, ki e son fis, zisteman. Pa pe koz de kikenn ki pa konn Lesegner, li pe koz de kikenn ki dan so patiraz, dan so fami, kwa. E li pe demann mwa, donn li mo leker. Frer ek ser, petet nou pa'nn realize ki profonder e avek ki mindset, mo ti koz mindset, avek ki mindset Die pe demann sa. E sela fer enn gran plezir kan kikenn ofer a Die so leker. Akoz sa, mo apel sa pli gran lofrann ki nou kapav donn a Die, se donn nou leker limem. Donk, ena enn ti zistwar a rakonte se swar, ki petet dan le tre, tre lontan mo'nn rakont sa. Pa mem kone kan mo'nn rakont sa. Ti ena enn bizoutie, e li ti ena enn fianse. E zot inn viv enn lepok ansam, bizoutie e so fianse. Me enn bo zour inn arive kot fianse la abitie al dan labizoutri, get lakantite rises dont sa bizoutie la posede, parski li a ley ni tou se bizou dan labizoutri. Enn zour li tante pou vol de trwa bizou di bizoutie, de so fianse kanmem. Alor, kan le bizoutie inn aprann ki so fianse inn kokin li kelke bizou, li inn sertennman ankoler e li kas tou relasion ki ena. Li pous sa kikenn la, li kas tou relasion avek li. E li res enn bon letan, mo apel sa selibater kanmem. Me enn bo zour, li rankontre enn lot zenn fi, a ki li redonn so leker, a ki li rekoumans enn relasion, e ki par laswit, li vinn so madam, li marye apre avek sa deziem personaz la. Me enn zour, finn ena enn rankont inpe bizar, kouma mo kapav dir, mo trouv enn lot mo pou sa. Inpe koinsidans kanmem. Madam bizoutie inn rankontre lex. Donk, lafi ki le bizoutie inn lese. E sertennman, le bizoutie inn rakont li listwar, poukwa, tousa. Li konn tre bien ki lafi inn vol le bizoutie de kelke bizou. Alor, dan enn ti konversasion ant madam bizoutie, ofisielman madam bizoutie, e lex fianse, kan zot pe konverse ansam, lex fer montre enn regre. Li dir, "Vwala, mo'nn fer enn grav erer dan lavi. Mo'nn vol kelke bizou dan labizoutri, e ki apartenir a mo fianse kanmem. E domaz, vwala kot mo'nn ariv mwa zordi." E la, dan pe kontign koze, lafam dir li osi, "Les mo dir enn zafer. Mwa osi, mo enn voler, mwa osi, mo enn volez." "Ah bon?" Lex dir li, "Ah bon?" Li dir, "Si. Twa, to'nn kokin kelke bizou dan labizoutri, me mwa, mo kokin leker bizoutie la limem. E kan mo'nn kokin leker bizoutie la limem, mo'nn gagn tou. Mo'nn gagn bizoutri la, mo'nn gagn bizoutie la, mo'nn gagn tou so posesion, vwatir, mezon, e tou seki bizoutie la posede, mo'nn gagn. Mo'nn kokin, mo'nn volez, mwa osi, e mo'nn vol leker bizoutie la." Kan mo lir sa zistwar la, mo'nn inpresione, mo dir, "Wi, wi, get sa." Se enn sazes extraordiner dan so konversasion avek lex, ki li osi enn volez, me li vol ke de bizou. E la, mo'nn realize se kwa leker d'enn dimoun. Leker d'enn dimoun, se tou limem. Leker d'enn dimoun, se tou limem, se tou seki li posede, se li, se li e se li, tou seki konsern li. E la, mo pa etone pou trouve ki Labib dir koumsa, "Car il est tel que sont les pensées dans son âme." Kan Labib koz lam, defwa li koz leker. Dimoun la, li parey kouma dan so panse. Setadir tou dimoun la. E kan Bondie dir koumsa, "Donn mwa to leker," li pe koz tou nou et la. Donn li tou nou et la. Nou tou, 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 tou konple. Si Bondie gagn nou leker, li gagn nou antie. Se inpe sa, mo ti zistwar ki mo'nn soutenir avek sa. Mintnan, le verse ki swiv, 27, inpe interesan. Li fer enn sort de konparezon, a mo linpresion, hein. Kwaki ena plizier revelasion ladan. Li dir, "La prostituée est une fosse profonde." Enn konparezon extraordiner. Li pe koz touzour leker la. La prostituée, se li enn trou, li enn fos tre profon. Pa kapav konpran, ena mem kiksoz tre bizar ladan. E li dir letranze, li kouma enn pwi etrwa, enn pwi ki bien sere, to pa gagn akse. Frer ek ser, nou leker, se enn zafer ki Bondie pe demann nou seswar. Taler zot pou trouve ki nou kapav bla, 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 bla. Wi, mo donn mo leker o Segner. Nou pou dir li an franse, an kreol, an angle, whatever. Nou pou konfes sa dan lasosiete, e la kot nou ale. Me lagrann kestion, est-ce vrai? Eski nou donn li tou nou et? Tou nou et. Mo pa etone ki pli tar, dan Levanzil de Matie, Zezi Kris reiter enn demann ase gran, ase grav. Li dir koumsa, "Kontan Bondie de tou to leker. kontan Bondie de tou to leker, mo san pas laswit, zot konn laswit. De ton âme, de to pensée, et cetera. De sort ki li vinn ase evidan pou mwa, kan mo get milener pli tar, lapersonn de Zezi reiter sa demann la. Li for posib ki dimoun kontan Bondie, non pa de zot leker. Pou boukou rezon, dimoun kapav kontan Bondie. Me si li pe request, li koumsa kontan Bondie de tou to leker, la, li ena enn kestion. La, li ena enn kestion bien inportan, ki fer reflesi kanmem. Mersi Zezi. Zot kone seki etonn mwa dan lapersonn de Lisifer. Mo ti a kontan enimer enn tigit sa personaz la, kwaki li bien mitik sa zistwar la, li bien konplex. Ena boukou a dir lor Lisifer limem. Die pa'nn kre Satan, kouma mo ti dir. E Die inn kre Lisifer, enn anz, enn arkanz kanmem. Pardon. Get so lie kot li ete dan le royaume de Dieu. Li enn et seles. Li ena enn travay tre nob. Li pe ador Lesegner. Li pe ador Lesegner. Li ena le minister ladorasion kanmem. Me enn ti zafer fer mwa remarke ki, malgre le lie kot li ete, malgre le travay ki li pe fer, ador Lesegner, dan le minister ladorasion kanmem, mo ne sais pas comment on appelle ça, e so leker pa tou antie a Die. Parski laremark pli tar ki Ezekiel 28 pou dir nou, kan to leker inn leve akoz de to bote. Mo trouve ki se pa vre, li pa donn so leker, hein. Le servis, li pa match ek sa verite la, hein. Wi, li pe servi Bondie, li dan enn lie seles. Mo pa kone kouma mo apel sa lie la, mwa. Me enn lie inkonparab, sa. Le lie kot li ete. Le travay ki li pe fer. Me so leker pa antie. Parski Labib dir bien, kan to leker inn leve. Si to leker, to donn sa a Die, li pa pou lev zame. Li pa pou leve an lorgey zame. Akoz sa Bondie, les mo dir sa koumsa, inpe sad, inpe tris. Donn mwa to leker, garson. Donn mwa to leker, tifi. Enn proteksion, hein. Kareman enn proteksion, hein. Mo pe poz mwa lakestion zordi, konbien anfan de Die, pou ne pa dir minis, kwa, oubien lider. Anfin, tou kretien ena enn minister kanmem. Se vre, hein, tou kretien ena enn minister. Konbien minis de levanzil, konbien lider ki pe lead dan diferan fonksion dan legliz, konbien nou vreman donn zot leker a Die ladan? Le travay, le fonksion, lofis zot pe okipe, sa dir rien par rapor de zot leker. Ki Lisifer kot li ete? Me li pa donn so leker antie. Enn parti a li, so bote. So bote toultan takinn li. Montre li enn et siperyer dezot. So leker pa antie vreman. Se sa ki mo anvi souligne se swar. Le minister, se pa kikenn dan le minister kouma mwa, kouma ninport kisannla, hein. Mwa, par exanp, li enn lestrad, pe prese, pe aport laparol de Die lor zot, kotway dimoun lor sime koz Zezi Kris, paret enn zoli travay. Me, est-ce vrai? Est-ce vrai? Larepons pou tousel la. Mintnan, get ki li perdi. Seki tris dan zistwar de Lisifer, li perdi leternite. Li perdi leternite. Pena okenn sans de repantans pou li. Pena okenn sans. Pena lokazion pou li repanti, li. Li pou zame kapav ena sa loportinite ki nou, nou ena la. Akoz sa, mo panse li doub so koler, hein. Li perdi leternite. Frer, mo ser, se dernie tan mo pe koz ek leternite, mem a legliz, mo pe koz de pa perdi nou leternite. Vey aske nou pa perdi nou leternite. E vwala enn lot rezon, enn plis ankor. Eski nou pou gard nou leker pou noumem? Oubien nou pou ofer sa a Die? Kouma mo apel sa, enn pli gran lofrann ki existe. Nou kone enn zour, dan le liv de Samuel, nou pou trouv sa, li tre komin, parski tou preacher servi sa verse la, komant lor sa verse la, ki mo pe komant se swar, mo isi. Lezom get laparans, Bondie get leker. Lezom get laparans, Bondie get leker. E enn tipe pli tar, kan Samuel fini dir sa Saül, nou pou dir enn lot ti zafer. Kan to ti tipti dan to lizie, eski Bondie pa'nn elev twa, fer twa vinn sef de nasion, fer twa vinn seki to ete zordi, lerwa Saül? Me inn arive kot to'nn grandi, an. To nepli tipti dan to leker, to'nn vinn gran. Mo frer, mo ser, sa, seswar, mo pou dir ou, li enn sign. Li enn sign vreman. Eski sa kikenn la so leker pa grandi? Di moman ou trouv sa kikenn la, li nepli tipti dan so lizie. Li nepli tipti, li. Li la dan lofis ki li okipe, dan stati li ena, pos ki li ena dan legliz, whatever, li brandi sa, li viv sa, li odesi de tou. Pa bizin mont lor montagn, kouma koze kreol dir. So leker pa antie a Die. Pa antie a Die. Li pa donn so leker a Die. Li vinn o Segner, me so leker non. So leker non. Se tre remarkab koumsi. Mersi Zezi. Donk, kone, tou le test, tou le test ki Die permet dan lavi de Job. Ena boukou rezon ki fer Bondie permet le test. Se pa Die ki teste, se le diab ki teste. Sa, se vre. Me Die permet sela. Avek bann paramet bien, bien restrin. To fer sa, to pa fer sa, to pa tous so lavi, et cetera. Zot konn listwar de Job. Pou debat kwa la? Pou fer resortir kwa la? Le diab pe vinn dir o Segner, to kone, se par lintere li kontan twa. So leker pa antie a twa. Die dir non. Non, lekontrer, mo prouv twa lekontrer. Le diab rod enn test, Die permet sa. At the end, kouma nou dir, alafin de sa test la, mo tann Job dir, mo Redanpter li vivan. Die gagne, papa. Set om vreman donn so leker a Die. Ki mo anvi dir? Mo frer, mo ser, nou dan safe side, vreman safe side, kan nou donn nou leker a Die. Pe inport ki tribilasion, pe inport ki sitiasion ou kapav pe traverse. Si nou fer sa laksion de donn nou leker a Die, kouma an realite li ete, ena enn fos manier fer li, kouma nou fek trouve. Ou dan safe side. Ou dan safe side. Trouve? Die inn insiste ki li integ. Integ ve dir, pe inport ki ariv li. Pe inport ki ariv li, li pou res fidel a Die. Li integ li. Mersi Zezi. Donk, kone, mo tann boukou dimoun blabla, hein. Boukou dimoun blabla. Mwa, to kone, vwala, Lesegner, li ek sa pou mwa. Donk, pou si bann verse kouma Pol dir, si mo viv, se Kris ki viv an mwa. Wi, se bon dir sa bann zafer la, li fer bon a zorey pou tande. Me mwa, seki interes mwa, se fri. Lekris, li donn enn extra paramet pou verifie bann zafer. Li dir, to konn enn zarb par so fri. To konn enn zarb par so fri. Enn pie longann, kan ou pas kot li, li pa pou sante enn pie longann. So fri pou dir ou enn pie longann. Ou ninport ki pie fri. Chek pie la. Chek fri ki li pe porte. Pa ekout so blabla. Boukou kretien zordi ki mo kone, ki brandir enn sintete, kwa. Brandir enn sintete, brandir enn lamars ideal ek Die, et cetera. Mo pa interese an sa tip de konversasion la. Mwa, mo dir, montre mwa le fri. Show me the man, mo ti dir la. A legliz Baie du Tombeau, bann abitie ek sa term la. Show me the man. Montre mwa lom ki vremem donn so leker a Die. Mersi Zezi. Kan to gard to leker pou twa, donn kantite lofrann to anvi. Sa pa fer Satan ni so ni fre. A wi. Donn kantite lofrann to anvi, donn tou seki to anvi. Me si to leker to'nn gard pou twa, Satan kone li ena twa, li ena twa. To apartenir a li. Parski li ena sa lexperyans la, kouma mo fek enimere o depar, bien inpe boner. Li ti dan lasintete, dan la sint divinn prezans, li ti pe fer enn travay extra merveye, ador Lesegner, me leker pa antie. Donk, mo dir, eski Bondie pa ti kone? Bon, Bondie kone, selman les li. Bondie les li. Les li devlop sa, les li montre sa limem. Hein? Li montre limem. Dan so rebelion, li montre limem seki ti pe kasiet depi lontan. Se seki mo kontan ek Die, hein? Li pa pou obliz twa prouve, prouve. Non. Letan pou prouv kiksoz. Mo ena enn mindset, mwa, kan mo trouv enn zafer ki, mo apel sa dan term kreol, pa tro oke. Pa trouv enn lot mo apar oke. Me non, letan pou prouve. Pa al repran dimoun la, pa al pas li remark. Sa pa abouti a rien. Les li letan pou prouve. Letan enn fakter extraordiner, hein. Letan enn fakter extraordiner. Mersi Zezi. Die pena okenn kontrol lor to leker, mo frer, mo ser. Pena okenn kontrol. Li pa kapav pran li de fors. Non. Boukou kikenn krwar ki kan Bondie inn al rod Satan enn kot ar li, li pran sa de fors. Non, de. Mo pa krwar. Se pa natir Bondie sa. Zet Adan anba enn somey, ras so kot, fer enn madam. Non. Finn ena enn konversasion ant de. Finn ena enn demann. Die li saz, Die, pa kone mwa, li zanti, li enn gentleman, Die. Kan li dir sa, mo debout devan laport to leker, mo frape. Trouve, li montre so gentleman, li. Non, li finn demann Adan, donn mwa enn kot ar twa. Nou deza rakont sa, li demann Adan, li finn bizin demann Adan, donn mwa enn kot ar twa. Li pa'nn pran de fors. Zordi, ki Bondie pe dir twa, mo frer, mo ser, ki pe, kot to ete dan lemond, mo pa kone. Me si to pe ekout mwa kanmem, me Die met enn pozision de demann. Mo pa kone kouma to pou pran sa, to. Die demann twa, donn li to leker. Donne-moi ton cœur, mon fils. To kone, ena enn fakter bien inportan. Die kapav apel twa, kapav apel mwa, kapav apel ninport kisannla, me pou Die kontign larout avek nou. Linn apel nou, nou vinn avek li. Me pou Bondie kontign larout avek nou, sa fakter la, li anvi kone. Mo demann mwa kifer li teste Abraam. Me zisteman, li pa konn tou de Abraam. Li pa konn leta leker Abraam. Linn apel li, Abraam inn swiv, et cetera. Abraam, et cetera, et cetera. Nou kapav dir enn ta bon zafer lor Abraam. Se vre, se pa manti. Me poukwa pas li par enn tes? Li parey bann exame lekol, fer exame ar dimoun. Pou kone se pa seki linn aprann, linn retenir. Se larezon poukwa fer lexame ek bann zanfan lekol. A tou laz, a tou nivo kanmem. Pou get zot fason zot inn retenir. Parski prof la, li pa kone kantite to'nn retenir, li montre. Li teach pandan enn an. Li pa kone kantite to'nn retenir. Enn exam pou vinn montre. Zisteman, enn tes de Abraam pou vinn montre ki Abraam vreman ete. E la, nou trouve ki kom rezilta, mo pou dir, le sali dan enn sistem retroaktif, zwenn a li, hein, se gran. Wi, lefe di sali ki pa ti ankor arive a lepok la, mo pou apel sa lefe retroaktif kanmem. Zwenn Abraam, li fut imputé a justice. Li gagn lazistis de Die. E li vinn enn kikenn ki sove, save, kouma nou dir. Zis sinpleman kan Bondie konn so leker. Mo frer, mo ser, to pa pou kapav anbet Bondie. To pa pou kapav anbet Bondie. To al 50 reyon lor 50, to donn tou seki bizin done kan bizin done, se pa enn problem, se bon. Se bon. Me pli gran lofrann to kapav done, se donn Bondie to leker. To leker ki li pe rode. E kan li gagn to leker, li gagn tou. Li apel mwa sa madam bizoutie la, mo ti pe rakonte la. Madam la dir sa ex la, to pou gagn bizou, trwa kat bizou. Mwa, mo konn so leker. Tou bizoutri la vinn pou mwa. Tou bizoutri la vinn pou mwa. Mo frer, mo ser, donn Bondie to leker. Mersi Zezi. Akoz samem ki trouve ki sertenn personaz dan lavi, e mo pe koz worldwide, hein, worldwide, mo pa pe koz Morisien. Minister worldwide. Right? Die inn aret travay ek zot. Die inn aret travay ek zot. Sertenn minis de levanzil ti bann terib a enn sertenn letan. Me apre, Bondie inn aret travay ek zot. Parski Bondie pa kapav travay ek kikenn ki li pa ankor ena so leker konple. Ou trouve? Dousman, dousman, kikenn la, li koumans inpe kouma Lisifer. So bote, anfin, pa pena bote petet, me so larzan, so fame, li koumans vinn nob, kouma nou dir, tousala, inn akapar li. E Die bizin arete lerla. Se pou sa nou trouv Bondie arete dan lavi de sertin personn. Mo pa la pou sit bann non. Hein? Mo pe koz dan tou bann lane, tou bann siek, 1700, 1800, et cetera. Mersi Zezi. 20em. Mintnan, li kler dan laparol de Die ki bann kiksoz ki mo fer, bann aksion mo fer, bann travay mo fer, li pa al de per ek mo leker. Defwa, li kapav pa al de per ek mo leker. Ena ki fer kiksoz la vremem de tou so leker, hein. Sort la, li al dan plas par la, par la, li pe sem laparol de Die, whatever, me de tou so leker sa. Me ena non. Ena zis pou fer diso. Ena zis pou, pli tar li rakonte, mo ti dan tel plas, pe aport laparol de Die. Ou trouve? Alor, laksion avek leker, eski li al de per? Non, pa vreman, parski larepros ki Zezi Kri fer enn zour, li dir, sa pep la onor mwa de zot lalev selman. Ki pou fer ou trouv enn bon singer, enn bon worship leader? I'm not blaming anyone, hein. Trouv enn bon worship leader. Kan li adore, ou dir, "Wow!" Me Lekris, mo pa akiz personn, hein, mo pa akiz personn. Mo pa ziz, mwa. Die ki ziz. Me pa inpresione. Mo zis pou dir, mo pa inpresione. To fer enn bon worship leader, to fer enn bon preacher petet, to elokan lor preaching, whatever. To extra busy dan lev, to pena 5 minit pou bwar petet enn koka. Ena dimoun ki busy koumsa. Pena letan, frer, pena letan. Lev, lev, frer, lev. Me li pa al de per sa. Li dir sa pep la onor mwa de zot lalev sa. Klak sa, hein? Klak sa. Vremem enn klak sa. Malaki ankor, li rakont enn lot zistwar, li dir bann la amenn bann zanimo kabose traver kay lous malad. Li dir bann kou mem. Enn extra lipokrizi sa. Eski Bondie dir pran sa donn to gouverner? Non, ou trouv sa deklarasion la? Pran sa donn sa to gouverner. Ki kote laksion, akt, travay, seki ou pe so, li kapav pa de per ek ou leker. Sa, rien a dir si ou leker ladan. Sa, zis Bondie ki kone, hein. Mo pa kapav kone, hein. Personn pa kapav kone. Parski lom, li akter, li, extra akter, li, extra akter. E ena enn verse dan Amos, mo pa pe lir, fot de tan, deza 8 er edmi. Mo pran petet enn 5 minit ankor, enn 10 minit. Li dir, "Éloigne de moi le bruit de tes cantiques." Kot inn arive la, papa? Kot nou'nn arive la? Anou dir mo mem sa, anou dir mo mem sa. Enn zour mo tann Bondie Agora, "Éloigne de moi le bruit." Li pa dir enn kantik, enn zoli melodi, li, enn bri, li apel sa enn bri. "Éloigne de moi le bruit de tes cantiques." Amos sapit 5, verse 23. Voyons si mo kapav trouv sa rapidman. Amos sapit 5, verse 23. 23. "Éloigne de moi le bruit de tes cantiques. Je n'écoute pas le son de tes luths." E la, la, la. Komie kikenn Bondie pe dir zot sa? Dousman dan zot zorey, zot pa tande. Non, zot pa tande. Zot krwar zot pe sant bann siper zoli kantik. Wi, li vre, avek enn zoli melodi, avek enn zoli lamizik, avek enn zoli lavwa, enn tre zoli expresion fasial, kouma nou dir. Me ki to pou fer kan Bondie dir, "Éloigne de toi, éloigne de moi", pardon, de Dieu, "le bruit de tes cantiques"? Trouve, laksion avek leker, li pa vre mem. Li pa neseserman vre. Vwala, sa mo anvi dir. Mo krwar zot pe konpran. Pa neseserman vre. Pa neseserman vinn di ker, sa. Konbien show off pe show off zordi? Non, mo pa ziz. Non, mo pa ziz. Me kifer mo pe dir sa? Mo pe dir sa pou mwa. Le travay mo pe fer, mo pe al legliz, mo pe aport laparol de Die, e a ceux de Baie du Tombeau, mo pe servi legliz de Baie du Tombeau par la grâce de Dieu. Me eski li plin diker sa? Eski li plin diker sa? Toulezour mo examinn sa, frer e ser. E lepep pou kone, mwa mo dir zafer mwa, hein. Mwa mo dir zafer mwa. Lepep ki ou pe servi, li kone li. Selman li kapav pa dir ou. Si ou pe fer enn zafer de tou leker, lepep ki ou pe servi, li pou kone. Kouma li konn sa, mo pa kone, me li pou kone. Li kone. Wi, li kone. Ou fer sa de tou leker. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Mersi Segner. Éloigne de moi le bruit de tes cantiques. Donk, enn zour, mo rakont enn deziem ti zistwar. Enn zour, ti ena enn misie. Alor, zot konn sa bann krwa pandil ki, bann long, long zegwi, hein, long, long zegwi. E sa fer tik tak, tik tak, tik tak. Enn zour, so pandil inn arete. Alor, li ouver laport pandil la. Zot kone mwa, bann pandil lontan ete. Li ouver laport pandil la, li dezagraf sa de zegwi la, li amenn sa kot orlozie. Ah wi, orlozie, hein, mo bien dir, orlozie. Pa bizoutie la, se orlozie ki repar revey. Li dir, "Misie orlozie, bonzour, mo ena enn ti sousi avek mo pandil, so de zegwi inn aret marse." Alor, li fouy dan so sak devan orlozie la, li tir so de zegwi poz lor latab. Orlozie la get li, riye, li dir li, "Bos, ki'nn arive la?" Li dir, "Wi, bos, sa de zegwi la inn aret marse, zot nepli fer tik tak." Orlozie dir li, "Bos, ou bizin amenn revey la net, anfin, pandil la net." Li dir li, "Non, non, mo pandil li korek li. Mo pandil li korek. Pandil la, li, li fer so tik tak li. Me zis sa zegwi la ki pa pe marse. Sa zegwi la pa pe marse. Mo tann li fer tik tak, pandil la oke li. Me sa zegwi la ki pa pe marse." Orlozie gagn kastet pou fer li konpran sa. Orlozie diskit avek li, fer li konpran, "Misie, donn mwa, amenn mwa sa pandil la. Mo pa kapav rezoud problem la tan mo pa gagn pandil la pou sa zegwi la li marse." Ena boukou dimoun koumsa. "Segner, geri mwa. Donn mwa lakaz, donn mwa loto, donn mwa maryaz, donn mwa sesi, donn mwa sela, donn mwa ton ker." Non, mo leker li oke li, Segner. Zis ki mo pena maryaz, zis ki mo pena tel zafer, mo pena loto, mo pena lakaz, mo pena lasante, sa ki mo bizin. Bondie redir, "Donn mwa to leker." Kan to donn mwa to leker, tou pou korek. Me leker la, zot pa anvi done. Non. Leker la, zot pa anvi done. Li difisil pou done sa. Mo fek montre ou ki mem Lisifer pa'nn kapav donn sa li. Mo fek montre ou ki premie lerwa d'Izrael pa'nn donn li. Non, pa'nn done. Li gard inpe pou li. Li big boss, li ki boss. Ou kone mem profet per li. Wi, mem profet la per li. Profet sa, le gran Samuel. Mo apel li le gran Samuel. Pena so parey, sa, Samuel. Li dir a Die enn zour, "Si Saül kone mo fer sa travay to pe dir mwa la, la, ah, li pou touy mwa, papa." Trouve profet la mem per li. Profet la mem per li. Me pa etone pou trouv Saül rwine pli tar. Mo pa etone, mwa. Akoz sa mo dir koumsa, non, mo pa kas latet ar personn, mwa. Letan pou prouv bann zafer. Letan. Donn letan. Mo'nn trouv boukou zafer dan mo lavi, hein. Mo pa telman zenn, mwa. Mo ena enn bon laz. Mo ena enn veki, kouma nou dir. Letan pou prouve. Wi. Donn mwa sa revey la, misie. Non, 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 mo revey korek li. Mo pandil plizoumwin. Me mo zegwi inn aret marse. Zordi, donn mwa lagerizon, Segner. Donn mwa lavwatir mo bizin, lavwatir mo bizin. Donn mwa letravay mo bizin. Me Die dir, donn mwa to leker, garson. Leker la, Segner, non, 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 pa vreman. Non, leker pa pou done. Akoz sa, mo dir, la kot to trezor ete, to leker ete. La kot to trezor ete, la to leker ete. Si, mo donn nou de trwa sign. Mo ena 5 minit devan. Mo donn nou de trwa sign. Mwa, mo kone ki ou leker, li pa vreman in toto avek Die. Si ou trouv ou pe lite dan lafwa, lite pou ena lafwa, pardon. Si ou trouv ou pe lite pou ena lape, si ou trouv ou pe lite enn struggle, kouma Angle dir, to have faith and peace. Mo anvi kone kifer sa. Paster Gora, me kifer mo lite pou gagn lafwa, mo lite pou gagn lape? Zisteman, to leker li pa antierman a Die. To leker li pou twa, li pa pou Die. E Die dan enn pozision, pa vremem sa pozision la, me li pe demann twa, donn li to leker. Sa se enn sign, sa, kikenn pe lite pou struggle pou lafwa, oubien pe struggle pou lape, so leker pou limem, so leker pou limem. Deziem sign ki ou pou trouve, mo donn bann sign avan de termine. Bann sign ki fer kouma ou kapav tcheke, ou kapav kone si ou leker li antierman a Die. Ki kantite lemond prezan dan ou? Sa se deziem sign. Ki kantite lemond, plezir de se mond, ou an konpetision. Sa frer la inn aste enn Hyundai, mwa mo pou aste enn BMW. Ou an konpetision, papa. E enn lakaz de lasam, mo pou fer enn sink. Ou an konpetision. Labib dir nou, n'aimez point le monde. N'aimez point le monde. Se enn sign ki to leker ankor pou twa la. Trouve? Se enn sign, n'aimez point le monde. Kan to an konpetision dan le soz materyel. Frer la ena de kravat, li met sa tou le dimans. Mwa, mo pou aste 10 kravat. Non, mo donn lexanp, mo pa pe dir li koumsa. Dayer, mo met kravat tre rarman. Tre rarman mo met kravat. Seki konn mwa kone. Trouve? Ki kantite lemond prezan dan twa? Fer enn check-up, enn lexame. Sirtou se mond, kouma Labib dir, n'aimez point le monde, ni les choses dans le monde. Si lemond prezan dan twa, eskiz mwa, Die ankor pe demann twa to leker. Enn lot zafer ki inportan, se to zenerozite. Mo ti pe get sa legliz Baie du Tombeau, dimans. Parabol di bon Samaritin. Enn misie vinn dimann Lesegner, ki bizin fer pou gagn lavi eternel? Li montre li et bon. Finalman, li dir, bon, vizavi de ki, Segner? Vizavi de madam tou lemond, misie tou lemond. Kan li bros li tablo di bon Samaritin, ki mo pa pe rant dan sa detay la, li anvi montre li et bon anver, et zenere, pardon, plizoumwin, anver misie, madam tou lemond. E lazenerozite, se zisteman ki inportan. Kan to trouv enn kikenn ki bien avar, bann Farizien avar, Labib dir nou. Kan to trouv enn kikenn ki bien avar, to leker pa pou Die. To leker li pou tomem. Alor, mo frer, mo ser, mo pe aret la seswar. Mo pa'nn koz boukou de trik. Mo pa'nn koz dan enn fason akizater, kouma dir, pe akiz dimoun. Non! Mo toultan ena enn prinsip pou dir, kan mo montre enn dimoun ledwa, enn ledwa koumsa, mo ena trwa ledwa tourn kont mwa. Mo pe get momem ladan la. Mo pe ekout momem ki mo pe dir la. Mo pe konpran ki Bondie demann mwa, demann mwa mo leker. Krwar mwa, blabla pa fer gran soz. Mont lor enn lestrad, dir koumsa, tel zafer, tel zafer. Non. Montre mwa fri. Show me the man. Alor, seswar, mo frer, mo ser, mo krwar nou konpran le Proverb, sapit 23, ki mo'nn lir o depar. Donne-moi ton cœur, mon fils, ankor. Si dimann sa aletranze, mo dir, ok. Mon fils, donne-moi ton cœur. Donne-moi ton cœur. Pli gran lofrann nou kapav ofer Die, mo termine ek sesi. Ce sera le titre du message de ce soir. Pli gran lofrann nou kapav donn Die, se donn nou leker. Frères et sœurs, de par le monde, Mauriciens, tous ceux qui suivent moi live ce soir, merci beaucoup. Zot pe al dine, bon apeti. Mo rapel enn zafer, bann frer de Baie du Tombeau, demin nou ena nou reyon frer demin a 8 er. 20 er, 20 er, pa 8 er gramatin, me 20 er. Alor, tou bann frer de Baie du Tombeau, seki pe swiv mwa la, me demin nou pe rankontre a 20 er a legliz, comme d'habitude. Merci beaucoup.